nitubaraganisa kugira ngu enshonga nkuru endiijo nayo yaatureeta aha n'okureeba ngu Major General Kahinda Otafiire kandi ari enkunzi yaitu ari omuzaire waitu nk'omuntu atwire naagamba amazima nituteekwa kwija kumurondera akaruuru kandi akaihayo 99%. Ekyo nitukibaraganisa kandi ekindi eki turikwenda kubashoboorora n'okugira ngu abantu boona ahu muri mumanye ngu Ruhinda eshaziremu eyebembirwe Major General Kahinda Otafiire n'okurondera Purezidenti Museveni akaruuru tutaine kubushukana, tutaine kwebusabusamu, nituteekwa kwija kwihayo 99%. Mwebare, mwebare munonga n'ebyo. Henry. Amaziina ni Namanya Henry kandi coordinator wa PLU omuri Mitooma sub county. Enshonga nkuru eyatureeta aha n'okureeba oku twakubaasa kwegaita kureba ngu twahagira flag bearers ba nrm kandi nkaitwe aba Tuko Pamoja twehaireyo kukozesa amaani maingi kureba ngu boona ba flag bearers ba nrm twabahagira. Omu nshonga niyo emwe, nyowe ninyebembera ba boda boda riders omu aha level ya Western region, ninye chairman waabo kandi itwe nka Western leaders ba boda boda n'abavugi baitu twehireyo kuhagira nrm kureba ngu at least yafuna 99% omu Western region kandi ekyo tukikwataniise na patron waitu Major General Kahinda Otafiire ahabw'okuba niwe patron waitu kandi nitugaruka nitwehayo kugira ngu percent egyo nituteekwa kugikuuma gye munonga kandi kureba ngu yagumaho. Mbwenu nimpamya ninshaba na n'abandi bataahi bangye abari okwo aheeru mureke tuhagire nrm etutware omu maisho. Mwebare munonga. Mwebare, amaziina ni Nyambowa David, chairman ninga shi coordinator ahabw'eisaza eri erya Omurungi minisita waitu eryakujwekyera nka flag bearer kandi nka memba wa paramenti ahabw'eisaza eri. Mbwenu Niiza omu mwanya ogu kandi naatunga omugisha gw'okugamba naimwe nk'abanyamahurire. Ninkunda minisita naakira kugamba amazima. Akatugira ati mureke kwiruka sipiidi nimuza kurenga aha kwanyu. Ati imwe aba PLU, ati mube murekire kakye niitwe bakuru baanyu, niitwe ba shoimwe. Eki turaareete nikyo mwagyenda. Sebo bwana minisita. Itwe nka tiimu eyabaire eri MK ekaba Tuko Kwa Moja tushaziremu katari kaheehe katari kugamba ngu n'eby'amahurire kugira ngu obundi abantu ku mukubona ab'amahurire mugira ngu mugire eki mwashemeza bibe eby'amahurire. Nitwenda kuronda akaruuru aka ahabw'okuba nibagira ngu eyaabura omukuru egyenda bwira haza nainga erenga aha kwabo. Naaba ninshaba abanyaruhinda omugisha. Omu ihanga ryona ninga shi omuri mitooma, nitubaasa kutwara endiijo emyaka 50 kugaruka kuzaara minisita ninga kuzaara Isiteriko owagiire omu kishaka nka minisita. Ninshaba twena tukwataniise naiwe Bwana Minisita otuheereze amaani agu oyetsire oine turonde akaruuru ka Purezidenti Museveni aha paasenti ya 99. Kandi nyowe nka Chairman Boda Boda Mitooma Disiturikiti ninkushaba ngu tugaruke tugiremu akandi akashonshorekye ak'aba bodaboda n'abandi mutuheereze amaani okureeba ngu twanyiga ebibiina ebi ebindi ahabw'okuba ku orikuba noorwana n'orikwenda kukwita tokugira mukono mugufu noogira omukono muraingwa kureeba ngu waagira ota waamusingura so twaba niturwana n'ebindi ebibiina ahu turaabateere ekitomi orwo n'orutaro reero ku turaaruga omu rutaro nitwija kukwatanagana nk'abantu bamwe kwonka nituba twarwanire ebyo byagizire bita so nibyo bigambo byangye itwe nka Ruhinda constituency tushaziremu tukwataniise obu mwabaire nimuhurira bwona taata waitu omurungi atutebeekaniise twashutama obuntu obwo twabwihamu nimbashaba okurondera president Museveni akaruuru minisita Major General Kahinda Otafiire nangwa ateebirwe na chairman wa nrm ahabwa district yaitu eya Mitooma na Thomas Tayebwa Okureeba ngu baaguma baine amaani, ku bakugira amaani batushakira bingi. Naagamba ebigambo ebyo ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye, naatsigara ndi nyaamu wa David kandi arikwebembera ahabwa tiimu MK ahabwa constituency egi. Mbwenu abariyo enyima okwo abaizire omu kibiina kya MK, naatwaba nitubashaba ngu amaani mugareete ahabw'okuba naitwe bakama baanyu. Mwije tugongyere hanuya, minisita waitu atunge 99%. paasenti. Ebyo naabigamba ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Nk'oku naaheebwa omugisha okwimutsya owaajwekyera ofiisi ya nrm, ninza kumwimutsya mukama wangye omu ntebe yaawe orimu kugambira abantu baawe. Mwebare munonga. Webare munonga. Nrm oye! Nrm oye! General oye! Museveni oye! General oye! Museveni oye! MK oye! Mwebare munonga. Amaziina nibanyeta Namanya Adriano, ndi treasurer wa movement ninga wa nrm ahabwa district yitu Nyamurungi ahabwa nrm ahabwa district ya Mitooma. Kwonka nahiibwa omugisa Mukama wangye chairman tiyabaho kugira ngu nyize aha aha kuganiira n'abanyamahurire oku nrm nka Mitooma na MK baikiriize kurondera Purezidenti Museveni akaruuru na n'oku turakubaasa kuronda emiringo endiijo y'okubugabuga ebibiina ebindi n'abataine bibiina kugira ngu tubagaite ribe eiraka rimwe ahabw'okurondera Purezidenti Museveni akaruuru na minisita waitu ahabwa Major General Kahinda Otafiire kandi ori flag bearer ahabwa Ruhinda County, Right Honourable Tayebwa ahabwa Ruhinda North kugira ngu omu karuuru aka aku turimu nituzamu Kutandikira ahari Purezidenti Museveni kuza aha bantu abu naagambaho na n'abandi kugira ngu tubaase kwihayo paasenti ya 95 ahari igana. Itwe nka disiturikiti nrm twine sirogani y'okugira ngu Purezidenti Museveni paasenti ya 95. Kwonka paasenti ya 95 egyo twaza kugibona tuta omu bantu ba nrm n'abandi b'ebibiina omuri Mitooma disiturikiti. Nka nrm, eky'okubanza nitubanza kwebaza MK Movement as a pressure group kugira ngu erugireyo yaayehayo yaatwegaitaho nka nrm yaikiriza ngu turondere Purezidenti Museveni ekisanja eki atutware 2026, 2031. Ekyo nimbanza kukibeebariza Pressure Group ninga shi guruupu erikwebemberwa MK nka mukuru waayo na na coordinators baayo boona. Because ekyo nikiba nikyoreka omutima gw'eihanga na n'okworeka ebirungi ebi Purezidenti Museveni ebi akoreire eihanga eri. Ekyakabiri n'okugira ngu itwe nk'ekibiina kya movement omu disiturikiti ya Mitooma tutaireho strategies nyingi ezirimu nk'ezi, Eky'okubanza twine structure structure ya nrm y'abantu 30 buri kyaro omu disiturikiti yaitu ya Mitooma. Twineho na abantu mwenda abarikwegaitaho flag bearer b'eminyeeto ba Youth Council. Ku okukwata abantu mwenda waabagaita ahari 30 already nituba twahitsya abantu 39. Tugaruka tugaitaho flag bearer wa LC1 owaitu wa movement twahitsya abantu 40. Tugaruka tugaitaho flag bearer bataano b'abakazi aba Women Council twahitsya abantu 45. Tugaitaho abantu bataano nabo flag bearer ba ba older persons ninga shi abo abakuzire twahitsya abantu 50. Tugaruka tugaitaho abantu bataano ba flag bearer ba PW ninga shi abantu abaine oburemu aha mubiri yaabo twahitsya abantu nkaaga. Tugaruka tugaitaho na na ezindi nkunzi ninga opinion leaders abarikukunda movement. Already nituza kutandika akaruuru ka movement omuri Mitooma twine abantu 63 abo bo bariho. So twaba nitubara oburuuru nka movement already itwe abantu 63 tugizire tuta? Tubiine. Hati itwe strategy endiijo ei twine omu kibiina itwe nka Mitooma n'eyokugira ngu abantu abo 63 buri muntu aturondere abantu babiri. Baturondera abantu babiri nibaba bahitsya abantu igana abantu 126 ogaitaho abantu 63 bitwine almost twahitsya abantu magana aga 200 automatically akaruuru nitugira tuta? Nitukasinga. So egyo niyo strategy ei twine omu kibiina kya movement omu district ya Mitooma y'okugira ngu nituteeka kwihayo paasenti ya 95 ahari igana akaruuru ka President Museveni, akaruuru ka General Tafi, Right Honourable we yagizire ata? Yaarabireho. Because itwe nka district ya Mitooma nitureeba ngu nka nrm tugobire munonga omu service delivery. harimu amarwariro, harimu amashomero, harimu enguuto ya Kashensero kuza Rukungiri erimu neekorwa, ahu ndikugambira enguuto erikuruga Kabwohe kuza Kabira erimu neerinovetingwa kandi nayo erimu neeza kuza aha rurengo rw'okugikora koransi. Twine oruguuto rwaitu rw'okuruga Kizinda kurabira Rutookye rukaza Bitereko tukaza kuriya, ogaitsireho na n'amashomero agarimu nigombekwa omuri Mitooma n'agaherize kwombekwa agu minisita atuyambire nka ryo erya Kitozo Seed School ahu ndikugambira billions nka ina zoona ezagiire aho wahikaho nobaasa kugyeta university. So na n'eirwariro oku elevatinga eirwariro ryaitu nka district kuryiha aha rurengo okuryiha aha rurengo rwa Health Centre 4 okarukora district hospital. Eki ekintu kituyambire munonga omu kuheereza obuheereza abantu abaatuhaire akaruuru nkaitwe abantu ba movement. Mbwenu abanyamitooma, abanyamitooma, abanyaruhinda na n'abari aheeru ya mitooma nituza kubashaba kugaitaho eiraka aha ryaitu nkaitwe abari omu kibiina na n'aba MK abarugireyo kutworeka obugira ki? Obusagiki kugira ngu turondere Purezidenti turondere Purezidenti Museveni akaruuru na Minisita General Kahinda Otafiire na Right Honourable kugira ngu entebe ezi tuzitware. For the interest of, of national medias, I'm Namanya Adrian, represent, I'm a treasurer NRM Mitooma district, but I'm here on behalf of NRM office on behalf of chairman NRM Mitooma district. We are here to pray the allegiance that was prayed by MK movement as a pressure group in combination with NRM office with PLU to in mobilization of our party flag bearer who is President Museveni and other flag bearers including General Kahinda Otafiire who is the flag bearer Ruhinda County, Right Honorable Tayebwa, the flag bearer who is already who has already passed as an opposed to make sure that in Mitooma district we score 95%. For us as NRM, we welcome this because if we unite together, because this has not been our usual working condition, because in the last time we saw MK here in confusion of you are not coming Mitooma, we are coming, but now we are one. We are ready to mobilize for our president, for our flag bearer, President Yoweri Museveni, and other flag bearers. We are welcome, and as a party, we are ready to make the structures of MK movement, PLU, functional. Because in the last programs of MK, they had excluded NRM. But when they alleged that they want to work together, we welcomed them. And that's the reason we are here as NRM of Mitooma district to make an alliance with them so that we can see how we can make contributions of how we can support our president who is a flag bearer. Yes. We are very welcome. We welcome you and we will be happy if this remains as it is and we succeed in 95%. Thank you. Yes. Thank you so much for those wonderful insights in where we stand. As I earlier introduced myself, I'm Councillor Simwe Nicholas Banjisi, and I'm putting on two gowns. I'm a coordinator at the district level for Patriotic League of Uganda, Mitooma District. I also double as the head of PLU Media Task Force, the whole of Western Uganda, about 38 districts. And in a special way, I request whoever is around to clap for General Kahinda Otafiire. As a man with a vision, or among the few that had the vision, or the vision bearers that liberated this country from FRONASA, NRA, the NRM, that we are reaping the fruits and benefits of their sweat, he invited us to have our first press conference in Western Uganda from his home. We thank you so much, General, for being a good host. And I will speak to the requests of our national chairman, General Muhoozi Kainerugaba, through a letter that was authored by our national vice chairman, Toyota Nuwagira Michael Kaguta, where they guided us, requested us, and directed us. There is an outstanding order that all Patriotic League members, we must work together with NRM members because Patriotic League of Uganda is a civic pressure group. It's not a political organization. So we can only advance our ideals through Tuko Pamoja in NRM. We are members of NRM. The demand for accountability, the demand for transparency, the demand for free and fair elections, democratic processes, development, everything, we can only achieve it through a peaceful Uganda that can only be guaranteed by a landslide victory of His Excellency Yoweri Kaguta Museveni and our dear flag bearers like General Kahinda Otafiire. So we are here to highlight the gains. Our theme under the presidential campaigns for NRM, it's protecting the gains. Yes. What are the gains that we are protecting? Those are the success stories or the achievements we've made as a country. When you look back from 1986, when General Kahinda Otafiire, with his cohort led by His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, liberated this country, the state of affairs then, where we've come from, where we are today, we have a fully liberalized media that is fully catered for and provided for under Article 28 of this Constitution. You're here working, you're gainly employed, and it was made possible by their sweat and blood. They shed during the Gorilla War or the Liberation War. When you are coming from Kampala, Mbarara, wherever you came from, you saw that we have good roads. I remember when we were kids growing up, it would take you hours to be taken from Kashenshero to Mbarara Municipal, because that's where I was for my primary prior to switching to Kashozi and Bweranyangi. And credit goes to His Excellency and General Kahinda Otafiire and the others. Those are the gains we are talking about. He briefly highlighted the gains in the health sector. For you who don't know, Mbarara Referral Hospital, by the time they came to power, where it was and where it is now, it's one of the centers of excellence when it comes to health service provision. For you who could not be knowing, we have the best eye clinic in the whole of Eastern Central Africa, just here at Mbarara Referral Hospital. We have the best skin care clinic at Mbarara Referral Hospital. The university that was ushered in by His Excellency and the likes of General Kahinda Otafiire, the reason as to why we are here to endorse General Kahinda Otafiire, General Museveni today, Mbarara University, I'm a product of Mbarara University. Our year, we are the pioneers of IT. Yes. The university where I graduated from with my degree in law, Bishop Stewart University, it was their sweat. The gains are there, they are tangible. We need to support Excellency Yoweri Kaguta. And on the issue of supporting General Kahinda Otafiire, this is a caution to my brother, Arinda Edgar, our beloved mayor for Kashenshero Town Council. You are part of the Patriotic League. Don't be errant. Don't be an indisciplined Patriotic League member. You either need to stop using our Patriotic League logo on all your posters because it is an illegality. You must put only the signpost that was approved by the Electoral Commission. And I even request the returning office of Mitooma District to wake up, do the work you're being paid to do as taxpayers, pay you to do the right thing, to ensure a free and fair election. And it can only be achieved by following all the due processes. The due processes demand Edgar not to use the PLU logo on his signpost because he's not a candidate of Patriotic League of Uganda. We appreciate the fact that at one time he was our coordinator here in Mitooma, but as he was advised, he was given a choice to either stay a coordinator in Patriotic League of Uganda and withdraw his independent candidature, or to stay in his independent candidature and withdraw from being a coordinator of Patriotic League of Uganda. For that one, we shall not accept. For that one, we shall not compromise on it. The guidelines are, are very clear. Furthermore, as we mobilize for the visit of His Excellency, come 3rd December, we are going to work with you. Yes. Our NRM brothers, General, we pledge our full, total, unwavering support. We shall do whatever it takes to guarantee a sounding victory in Mitooma, not only for His Excellency, Yes. but for you, General Kahinda Otafiire, for our brother, the LC5 chairperson, chairperson flag bearer, Mr. Alex Kalintundu. He was supposed to be with us here today, but he had an emergency. He had to rush back to Kampala. But he's with us and he's fully on board. I also take this opportunity to congratulate our beloved dear Right Honorable Deputy Speaker Thomas Tayebwa because he sailed through unopposed, and I understand soon we shall have engagements with him. And us as PLU from the National Secretariat, we have clear instructions, an outstanding order to support only NRM flag bearers. And General, you have our word. I head the region in regards to media. I will do everything possible. And we also thank you. I want to let the whole world know the funding we are getting as PLU. PLU don't have any source of income or funding. We get funding from donors. And as we speak right now, under the Tuko Pamoja arrangement, these the historicals and the SEC members of NRM are going to release some funds for us PLU to get on board and mobilize fully for all NRM flag bearers. Furthermore, as I earlier promised, I command my ground forces as we've been guided. The district representative from NRM, we also have a fully constituted structure. We have 8 people at the district executive, 2 people at the constituency level, he's among the 2, for Ruhinda County, 8 people at each sub-county, 2 parish coordinators, and 52 LCs. PLU cadres who are supposed to take part in this Tuko Pamoja mobilization exercise. What does it signify? It means from the start we have 115 votes that are already secured and assured. That is 63 of our NRM structure and the 52 of the PLU structure. So go and tell these opposition propagandists, opposition distractors, and the foreign negative forces that are trying to interfere in our election. They will not succeed because Ugandans are all reaping the benefits. Case in point, NRM is so wonderful. You deserve another round of applause. While we came in, I think you all saw the electorates in Ruhinda County taking coffee seedlings. Those are the gains we are talking about, because right now coffee is a high value cash crop and we are reaping the benefits, and he has been at the forefront of it. So General, we really appreciate all the good deeds you're doing, and I request all my members to officially stand. Yes. We shall endorse His Excellency through you, Yes. being a SEC member, NRM's topmost organ in the government. After endorsing His Excellency, then we endorse you as well. So, as Patriotic League of Uganda, nationally, regionally, and here in Mitooma, specifically Ruhinda County, we endorse General Kahinda Otafiire as our candidate of choice, and we are fully behind him. Museveni oye! Museveni oye! General MK oye! General Kahinda Otafiire oye! Winning juu! Ebiro bishatu. Omuri itwe nk'aba Patriotic League of Uganda na munonga aba Mitooma District, Ruhinda County, nitushagika General Kahinda Otafiire, nituza kumuhagira tutambure Mitooma egi, tutambure Ruhinda egi, tuze omuri Mitooma tuze omuri Mitooma Sub County, tuze omuri Kashenshero Sub County, Kashenshero Town Council, Mitooma Town Council na Katenga, buri muruka, buri kyaro nituza kukitambura turonde akaruuru ka General Museveni Yoweri Kaguta Tibuhaburwa na n'akaruuru ka General Kahinda Otafiire na n'akaruuru ka Karitundu Alex. Tutakutiina nyekiro na nyomushana kandi abo aba PLU abetsimbire nka ba independent muruge omu karuuru ahabw'okuba General Muhoozi Kainerugaba chairman waitu atutumire yaturagiira ngu tuhagire flag bearers ba nrm bonka. General Kahinda Otafiire oye! Museveni oye! General MK oye! PLU oye! NRM viva! Then ekindi eki nanyenda kushoboororamu, naninkushaba mukuru wangye, murumina wangye ou nkunda munonga, meeya wangye wa Kashenshero ahi nkuzaarwa, otwebembeire gye munonga nka meeya, Eky'okukora nikihenda amateeka na n'aba Electoral Commission nimbashaba mukore eki tukubashashura kukora mugambire Meeya Edgar Arinda aihe logo ya PLU aha bishushani bye because haine akabonero aku mwamuhaire abe niko yasigara nakozesa aha bishushani bye. Nitumukunda kwonka tuhabwirwe nkaitwe aba PLU ngu turonde akaruuru ka flag bearers ba nrm. Niyo nshonga ahabw'enki turi aha, nitushaba naishe okushaba, tubateekiire amaju, muronde akaruuru ka General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ahabwa Purezidenti, ahabwa MP, Ruhinda County, eishaza eri turimu, turonde akaruuru ka General Kahinda Otafiire, turonde n'akaruuru ka Chairman Alex Karitundu, turonde n'akaruuru ka mukuru wangye Van Allan oine ebendera y'obwa meeya Kashenshero kugira ngu flag bearers boona barabemu obuheereza obu tukwenda obu tutwire nitufuna tusigare tukubufuna. Ebi nabigamba ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Mwebare munonga. Hariyo n'ak'omukazi aka Kyarampe. So mwije mwintaviewinge. Mbanze mugumeho okukwata omu ngaro then aba bampe ekigaro. Mbanze mukwate omu ngaro then aba enyima bampe ekigaro. Mwije muhike kunuya Mukitunge ekigaro. Abakuza enyima abaringa omu General oye! Museveni oye! Alan oye! Karituni oye! Kabeta oye! Oye! Kasara oye! Reka bakore interview ya General. Obutebe n'okwakuriza kuri twizire kuri emizindaro yanyu mugitransfaringe bantu mwe. Bakushashure. Wiikenda egi aha Tayari West. Hati waaba oine obwengye, kandi nimmanya ngu muriyo nimubutungana hati, orinde amagara gaawe. Otaikiriza ekintu kyona kukushiisha. Waaba otashomire, even though you are innately gifted and your mind is working, kwonka otashomire nooba nooshusha nk'eitaka eririmu obugimu kwonka hatariho ekibibirwemu. I shall not fail. Amen. Amen indeed. That's good. Almighty God, look with favor upon these candidates who are preparing to sit for their final examinations. Give them courage, give them patience, and keep their vision clear, and strengthen them in the Christian vocation of study and education to others through Jesus Christ our Lord. Amen. The Dusk Drive. 104.5 Banyachigezi FM. On the Dusk Drive today, Rachel, at what time should your husband get back home? At 7 p.m. If you're not home, where are you? As a responsible man, at 7 p.m., where are you? 7 p.m. We are supposed to be at home. By the time dinner is 7:30. You where are you at 7? What, what kind of dinner though? Ah. Program The Dusk Drive. This is 104.5 Panyachigezi FM. We are your number one favorite. Ambia hao wenye kawa wanyamaze, wanyamaze huko. Afande, nyamaza huko. Na wale, na wale wa, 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 wakawa wa... is the actualization of the Pledge of Allegiance made to NRM. This team of PLU Mitooma has come out to clarify the fact that they pledged allegiance to NRM to support our flag bearers, beginning with our presidential candidate, His Excellency General Yoweri Museveni, the constituency flag bearer, myself, the woman member of parliament flag bearer, Rebecca Kyarampe, the district chairperson flag bearer, Alex Karitundu, and other NRM flag bearers in this district and realm. One of my competitors, the one they have referred to as Edgar, who's been mayor of Kasese Town Council and a supporter of PLU, seems to have defied that directive of the PLU leadership, and not only got himself nominated, but has been running around using the PLU logo as part of his campaign posters. Now, what they have been, what Councillor Banjis has been saying is ask Edgar to choose to be either pig or a dog. You can't be both. You are either pig or you are a dog. You can't be both. PLU says support flag bearers. NRM says support flag bearers. You defy the directives of the party, NRM, and your leaders and you run and also want to use their logo. It's illegal because that legal is registered. And the legal owners of that logo is the PLU movement. So if you don't ascribe or listen to what they are saying, then you are thrown out and you could be sued in the court of law for breach of intellectual rights. That being the case, I think PLU is at liberty to sue him for misrepresentation. And it's not bad for him to run against me. No, I mean, I have no problem. Because he's been in leadership in the town council for 5 years, and I've been member of parliament for Ruhinda. I have something to say. I can account for my 5 years of leadership of Ruhinda County, and I am very proud of my achievements. I can proudly say that I don't think there is any other member of parliament in the whole country who has achieved as much as I've done in the last 5 years. If any, there are very few. Because I pledged to lobby for a hospital, a district hospital. We are building one. I pledged to extend power throughout the constituency. As I'm talking, we are remaining with very few villages which are not served by electricity. I pledged to provide water, and we could be probably the only constituency in the whole country which is not urban, where we are extending piped water, not boreholes, not protected springs, no, piped water. We are laying pipes, and we've done quite a sizable distance, close to about 300 kilometers of pipe we have laid in the constituency. We've been repairing schools, Kashenshero, Bubangizi. You can go and see. We are soon embarking on Ruhinda Secondary and other things we've done, fundraisings, etc., etc., etc. But the major projects we have done are three: power extension, water extension, and the hospital. Now, me, I have something to tell the electorate. I want my friend, the mayor of Kashenshero, to tell us what he has done. The other day, he was almost sacked. He was actually sacked for failing to remove rubbish. Garbage. Actually, he was sacked. It's me who saved him. I'm the one who told the council to allow him to finish his kisanja. A man who was removed for failing to carry garbage from this tiny, this village called Kashenshero Town Council. The Baganda say, akasanke kakulemye okumanya osaba nganga. If you can't pluck a chicken, how do you ask for a cow for slaughtering a cow? But I wish him good well, and let him run and account. Let him tell the constituency or the voters what he has been able to achieve as steward of Kashenshero Town Council. There is another competitor called Robert Mbeine. I don't know what he has done. He ran against us in 2021 in the primaries, and from then he went away. We've never seen him again. There are allegations that they took church. I don't. I don't want to get involved in that. That's none of my business. He's not been back, but he's come to contest against us. Let him tell us what he has been able to do for the community. There is another one, Tugume. As for that one, as for that one, I don't want to tell lies about him because I don't know him. I have never seen him. I can't say what how useful he has been or how useless he has been. Uh-uh, that's not the one. As for Tugume, I can't say he's good, I can't say he's bad because I know nothing about him. I've been around for quite some time, I've never seen him. I wouldn't, even if he was sitting here, I wouldn't mark him out. I don't know him. So let him come and tell us in 2 months what he thinks he has done for us. I have not seen him. I have not seen him doing as little as clapping at a fundraising function. Even clapping at a fundraising function, he doesn't have to give money. Just clap at a fundraising function. He's not done that much. But he wants to be MP. Then there is this one, Benson, the one who has been in Britain. He's been in Britain for how many years? About 30 years. 38 years. They say, they say, yeah, well, They say he's been away for 38 years. He's got straight hair like women. Yes. He has straightened his hair like a woman. He puts this stuff they call copper girl. This thing, this brown stuff, he puts mascara on the face. On the face. I don't know. I don't want to allege, but where there is smoke, there is always fire. I don't want to make any allegations, but I find him a bit interesting. I find him quite interesting. And he says he wants to be MP. Somebody who's been away for 38 years. He's not even come to appreciate what he has found. The Mitooma he left is not the Mitooma he has found, but he says he wants to be MP. He thinks those of us who remained behind have been marking time. Mr. Bwana, what is his name? Benson. We've not been marking time. We've been moving on. The Mitooma you left is not the Mitooma you found. And don't imagine we are looking for a Jesus Christ in you with your straight hair and a mascara. I would want to warn our youth to keep away from him. I would want to warn our youth, our young people, to stay away from him. Don't get close to that man. Elections could be, the election exercise could be a blanket for other motives. And I say this with a straight face. Among the other achievements were made, which I didn't mention, is we have obtained 55 full scholarships for university students of Ruhinda so far as we are talking. We have over 55 students at university studying courses of science, science-based courses at Victoria University, 55. We've been able to get that, so we are helping educating our youth on top of repairing their education facilities. That's what we have achieved. And we intend to go on and finish, I attempt to work with the government to finish the programs we started, which have not been finished, that is, continue the road from Mitooma to Rukungiri. This time there has been no money, not enough money to finish it. We would want to do that. Finish the hospital, the construction of the hospital and finish supply of water and, and extension of power to the, to the villages, the various villages, finish the rehabilitation of these secondary schools and aid our primary schools with computerization. Get computers for every primary school so that our children who are studying in rural areas are able also to learn and use computer services because it's unfortunate that our students who study in these rural schools compete with do the same examination with children in urban areas who study with by the use of computers from primary 1 to primary 7, and our students do the same exams without ever seeing a computer appliance or, you know. You remove your music. So I would want to introduce our rural-based students to computerization, and it can be achieved. Then we would also want to embark on a program of fighting household poverty to improve household income, to ensure that our people get out of subsistence farming and existence to cash economy, to cash economy and take advantage of the programs government has laid on for improving quality of life. Our priority program for this Kisanja is household income, improvement of household income. And we also want to struggle for social justice. Social justice. To ensure that we eliminate elements of domestic violence, the beating of children at school, the corruption, and all sorts of injustices our people suffer. So that's our intention while we are running this time round, to ensure we elevate our people from backwardness to cultural advancement. I thank you. Iwe Muhoozi ebyange reka tubigamba nkuhe sente zange nanka, iwe nkuhe sente zange nanka obushereko oyanga kubigamba nokorera habuke. kare tandika eizooba ryawe na program Gogonoka. Right, ganiina katonyezi itaano Banyakigezi FM twongyera okwakira kandi n'okutangira omu program egi eya Gogonoka. Alright, abarikwetegura kuza kukora emirimo etari emwe n'emwe, abahingi oriyo noyetegura kuza omu musiri gwawe, ori owa boda oriyo noyetegura kuza kuvuga, okubaasa kuba nohitsya obuheereza aha bantu. Omurimo gwona ogu orikukora n'okwendeza ebirungi byonka n'okugira ngu ogonoke na n'oburo oruga omu kitanda obaase kuba nooza kukora. Course nibagira ngu owafa nagyenda amaguru tigamugaya nahabwekyo gyezaho oreke kubaasa kuba nogira eki wayekorera omuri akasheeshe nomanya baingi nagyenda aremwa kugira eki yakora aha muheru gwa byona oraba yagira ati entaasya ekabura ati akasente kakabura eh. Otandika kwetomboita kandi ekiniga okwetomboita tikurimu magoba. Ekyangu munonga generation yaitu ei turimu ey'orunyetanyeto n'ebindi byona nibajoga emirimo. N'obu bwakuba rukumi nyabuneka barukuhire ensi because waguma omu kositami nabwo torarukure. Gyebare, iwe owimukire kandi n'iwe otakeimukire nitukugira ngu ruga omu kitanda oze aha murimo gwawe oze kuchapa kazi na bidii. Imuka kare, tandika eizooba ryawe na program Gogonoka. Iga n'akatonyezi itaano Rukundo egumeho. Otafeerwa aha Tayari West. Otakaafeerwa puroguraamu Ebirikufa omu Nsi Orwokubanza kuhitsya Orwakataano, shaaha emwe y'omumwabazyo aha Tayari West hamwe naanye omuheereza waawe Omugalanda Netanyahu Special Forces. Hasta la vista. Otafeerwa aha Tayari West. Otafeerwa aha Tayari West. Land as a bona fide purchaser for value without notice. I want you to write it boldly and admit that you've been telling a lie for the last 10 years. Is that understood? Thank you very much for now telling the world the truth, admitting that you've been lying. Eh, now, how do we rely on you? and this is a government paper. A government paper slandering me for the last 10 years. You don't want to do research. You don't want to find out the, the truth. You want to make money on my name. I'm going to teach you a lesson. You'll not forget. Eh, I'll go to the highest court in the land. Eh. Kare. Naaba. Naaba. Eby'orunyankore kikaba nabigamba. Mbwenu ekyo eky'erizooba eh, aba ab'ekibiina kya PLU aba batabani baitu barugire bakarugaho bareeba obwengye bwangye obu naabaire nimbaheereza. Aho nkabagira nti imwe baana mwe mwakuturiisa engwe, mwiruka mwaza kuhingura aha kwanyu, mugyende mpora, mutukuratire. Asho yaaraba naabundabunda, iwe omwana tokuraho noogira ki? Mbwenu ninshemererwa aba PLU kureba ngu hati bakwatsire okuhabura kwaitu kubagira ngu mugyende mpora murekye tukorere hamwe. Nimwiruka nimuza hi? Nimubandana nimuza hi? Nabo hati bakyetegyereize baagira ngu aa nituza kukora nituza kukora na bakuru baitu na batataitwe. Baakora endagaano nk'ekibiina akagurupu kaabo na NRM baikiriza ngu itwe aba PLU nituza kuhagira abakwatsi b'ebendera aba muvumenti. Abakwatsi b'ebendera. Nituza kutandikira ahari General Museveni, otwatiire ebendera ya bwa purezidenti. Omuri Mitooma tuteho General Otafiire na n'abandi abakwatsire ebendera nka ba memba ba paramenti. Tuteho Kyampaire okwatsire ebendera nka nanka Kyarampe Kyarampe sorry Kyarampe akwatsire ebendera y'omukyara. Tuteho Alex Karitundu okwatsire ebendera ya chairman y'obwa chairman. Reero n'omu magomborora nka Katenga nibaza kuhagira nanka ogwo Ndyabahika okwatsire ebendera y'obwa chairman. Kashenshero bakwatsire ebendera ya Tumuhimbise, oine ebendera ni Tumuhimbise. Mitooma oine ebendera ni Bamwesigye weena ngu yarabireho. Nanka tawuni kanso nituza kuhagira Albert oine ebendera y'obwa chairman. Tawuni kanso Kashenshero nituza kuhagira Vanarani niwe aine ebendera. Ebi byona abagizire ngu aba PLU bagizire ngu nibaza kuhagira ow'ebendera. Kandi bakigamba kurungi bagira ngu iwe meeya obaire ori meeya nanka Edgar Ku ori mbwenu osharemu, obe embwa nainga obe empunu, tokubaasa kuba byombi ahabw'okuba tokwija kujeemera ebiragiro byaitu ebirikugira ngu hatagira owa PLU weena owayetsimba aha mukwatsi w'ebendera ya NRM. Iwe okaija oketsimba ahari Gen. Otafiire kandi okagaruka okakoresa akaborero kaitu. In short tokwija kuba omusiraamu kandi okajwara esapuri. Wayetegereza? Tokwija kuba omusiraamu kandi okajwara esapuri. Tokwija kuza omu muzigiti kandi okashoma esapuri. Mbwenu iwe sharamu. Mbwenu bamuragiira ngu ebishushani bye aiheho akabonero kaabo. Aiheho logo yaabo ahabw'okuba logo yaabo ni property, intellectual property yaabo. Yaaba nayenda kwesimba kugumizamu nayesimba aruge omu karuuru narishi aha kishushani kye aiheho logo yaabo arekye kubabeherera. Nawe akyetegyereze. Haza ekyo nikimanyisa ngu yaaba atagiihireho nibamuhabira, bamuta omu kooti nibamuhabira. So mbwenu aba baija aha kugira ngu kworeka ensi na muranga ngu bo nibahagira General Museveni, General Otafiire, Kyarampe, Karitundu abakwatsi b'ebendera eya Mitooma disiturikiti. Hati iwe nka General ni kabi ki akari omuntu kuba ari omu kibiina akaija nka independent akokurabura na munonga? Mbwenu ku orikuba noyenda kuba independent nooba independent ahabw'okuba noobaasa kuba ogiire omu kibiina bakukorere bakutwarize kubi nainga obe oine omururu oriyo ndiira kukinduka oshange orikugira oti mbwenu ebi bangambira nyowe tinkugira ki mbwenu ku nkuba ndi omukristaayo nagira ngu niinyenda kuza omu basiraamu nonzibira? N'obugabe bwangye. Kwonka waaba waashaziremu waagira ngu ori omusiraamu kandi torikuza omu kanisa okaza kugira ki? Kushaara. Noija kushoma nk'oku ab'ekanisa barikugira ki? Nainga waaba ori omukristaayo waaza omu muzigiti kandi torikuzayo okatandika kutendereza, nookuratira ebi barikukora ki? Omu muzigiti. Mbwenu ku oraabe ori ori ow'ekibiina kya PLU, PLU yaakozire omukago na NRM. Waaba otakwenda kukuratira ebi PLU erikugamba, ruga omuri PLU. Girira hare. NRM neegira ngu abayetsimbire batagara kwetsimba aha bakwatsire ebendera. Kwonka hariho abarikujeema bakagira bati aa nyowe ebi mwankoreire tinkubisiima, nyowe niinyija kwetsimba ki? Kinomu. Kiri ahariiwe kwonka kandi otakozesa obubonero bwaki? Bwa movement. Otakozesa obubonero bwa movement. Kwonka ekyo tikikukuzibira n'obu wakuba oyetsimbire independent kurondera Museveni akaruuru. Imwe mwetebekaniise muta nka Mitooma kwakira Purezidenti ebiro bishatu Okwikumineebiri? Mbwenu ekyo nokibuuza chairman niinye okubuuza? Buuza ab'akakiiko. Naanye Nka kandidate akwaitse ebendera eizooba eryo. Aba nibo bakungambira eky'okukora. Nibo barangambire ngu purezidenti naija n'okukimanya omu ntakukimanya ndebire bangambira nyimwazyo ngu purezidenti naija kwija nyowe ndiyo nindonda akaruuru kangye. Mbwenu nka gavumenti ya NRM mworekyereire naki? Kasha hati turiyo nituronda emirimo oti nka gavumenti ndizire kukora interview hati manya buri musebo guriyo niguhwaho ombuuze oti ebi mukozire Achievements zaawe ebi tukozire omwaka ogu ekisanja eki. Kandi ebi naaningamba ngu nkozire mitooma, timbikozire nk'akahinda. Bikozirwe gavumenti ya ki? Ya nrm. Ebi naanye amaizi amaizi nkagaiha omu iguru? Esente z'eirwariro nkaziiha tata enkazi? Amashanyarazi ningahanura aha nkuba oba nkuba? Nga ebi n'ebi nyowe nkozire omuri Ruhinda omu iziina rya nrm. Nimpagirwa gavumenti ya nrm. Gavumenti niyo ebikozire kwonka niinye mbigizire nta? Mbyebembeire. Niinye mbishakire. Hati sho yareeta enyama n'oburo nanka ku orikuheza kuteeka wamara kubiteeka noogira ngu noogira ngu n'ebyawe? Noogira oti taata yareeta ebi twateeka twateeka gye. Tataitwe yareeta ebi, yareeta oburo, yareeta esaano, yareeta ebinzaari, yareeta buto, yareeta enyama, yareeta omuceeri, twabita omu kiyungu twabiteeka kwonka itwe twabiboneza, twabiboneza twabibareetera aha meeza. Kwonka tibyanyu imwe abaateeka, n'eby'oha? Owabireeta. Ino ya Arya TV eshaaha egi nanda kumanya ebyo nibiiha ebi oreetsire omu Murunyankore Rukiga turi live aha TV West na Tayari West. Ebi ndeetsire aha tukozire eirwariro rya Mitooma district. Mitooma hakaba hatakabayoga eirwariro rihango, turiyo nitwombeka eirwariro rya Mitooma district. Tuhikize amashanyarazi ebyaro ebya Mitooma ebya sub county egi eya constituency eyangye nituburayo ebyaro 32 aha byaro 108 nitubura ebyaro 32 kuhitsya amashanyarazi omuri ibara kyaro omu constituency egi. Tukozire kilomita 320 z'amaizi za payipu za payipu z'amaizi kugatwara omu bantu. Nitukiburayo kwonka tukozire amaizi ga payipu gatari g'emigano, gatari ga nayikondo no aga payipu nk'agu orikushanga omu tawuni kanso. Nitukiburayo ebyaro bikye kwonka tukozire amaizi ga payipu. Tushemeize eishomero Bubangizi, tushemeize eishomero Kashenshero, nituza kukora eishomero Ruhinda kugaruraho amashomero ago aga secondary. Nkaitwe nka constituency tutungiire abaana baitu 55 scholarships omu university n'ebindi n'ebindi kwonka ebihango n'ebyo. Amashanyarazi, amaizi, eirwariro, enguuto twena nitugyezaho kukora enguuto okwe ngu empiiha kutwakiire rwagati zashusha nk'ezabura ahabw'okugira ngu aba World Bank bakatwiba esente kwonka enguuto nayo ku twagikozire twagikiza Rukungiri. Ebyo ebi turikwenda kumariira n'okumariira eirwariro. Kumariira amashanyarazi, kumariira enguuto, kuhitsya kimwe amaizi ibara kyaro, ibara kyaro kyona tukahikamu amaizi, ebyo nibyo bikuru ebi turikwenda kukora n'ebindi bikye bikye. N'okutunguura amashomero n'okutungira za purayimare kompyuta n'okurwanisa obworo omu maka g'abantu. Kurwanisa obworo kureba ngu twarwanisa obworo abantu baagira entaasya ey'amaka ei bataine. Kandi eby'okukozesa byo biriho okwiha ngu abantu baitu nibo batakubimanya kurungi. Hariho eya TV wano omusiibura orikumugambira okwija kwa purezidenti. Hari aha TV nakoraho ki? Ategyereize eki oragambe. Itwe kunu tushaziremu ngu nituza kuhereza Presidential candidate General Yoweri Museveni niwe aine ebendera y'ekibiina kyaitu. Nituza kuheereza General Otafiire niwe aine ebendera y'ekibiina ahabwa constituency egi. Nituza kuheereza omukazi bamweta Kyarampi niwe aine ebendera ya MP w'abakazi eshaaha egi. Nituza kuheereza Alex Karitundu niwe aine ebendera y'ekibiina eya bwa chairman wa LC5 na n'abandi boona abakwatsire ebendera nk'oku wagiire nibagira ki nibakuratana. Kutayayira aba PLU. Abaija kuntayayira aba PLU baija kugambira ensi na nyamunaga nga bagira ngu bo baizire kundahirira ngu nibaija kusapotinga candidate wangye General Yoweri Museveni. Baizire kurahira ngu itwe nituza kusapotinga General Museveni, nituza kusapotinga General Otafiire, nituza kusapotinga abakwasi b'ebendera. Aba nrm boona kandi baagira ogu munywani waabo Edgar oyetsimbire omuri egi constituency yaitu arikukozesa ekishushani kyabo, arikukozesa logo yaabo ngu agiiheho arekye kubabeherera arekye kubabeherera mbwenu omu kubagamba Orunyankore baamunaabira omu maisho baamugira ngu iwe twakucwa oirireyo twakucwa. Either oruge omu karuuru otukuratire nk'oku eiteeka ryaitu nk'oku ekiragiro kyaitu kirikugamba nari shi ojwire ki ekijwaro kyaitu otandika kwebeherera ngu ori omusiraamu kandi hati watandika kurya empunu. Oriyo nohita okurya empunu kandi okeeyeta ki? Omusiraamu. Ninga okaba karinari okashwera abakazi babiri. Eh, so nikyo ekyo. Ambrose owa NBS live omu rujungu rwonka. Ambrose owa NBS omu rujungu rwonka? Kutareta sente.